ǧǧeɣ ihi asawaḍ i weltma-tneɣ Ḥasiba, ad wen-iniɣ encore une fois, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa imi d-tusam, s lferḥ d ameqqran, ad ken-nettraǧu kul aseggas akka lawan-agi. Tanemmirt a Tissa, tanemmirt, azul, anṣuf yes-wen akken ma tellam. Aql-aɣ nefṛeḥ ayen din imi d-terzam ɣur-neɣ, neẓra d akken mazal wid ur d-lḥiqen ara, imi ruḥen lḥal, wid yelḥan leḥqen-d quand même, uzzlen-d waqila, mi llan wid mazal ur d-lḥiqen ara, ihi ad wen-nini anṣuf akken ma tellam. Ihi, am akken teẓram, tazrut-agi tis ṛebɛa, neɣ la quatrième édition de la robe kabyle, nebɣa ad tt-nbudd i wayen i nesɛa deg umezruy-nneɣ, d les rituels, d leɛwayed. Ad nebder anẓar, tessnem akk le dieu de la pluie, neɣ agellid n waman, neɣ ugeffur, anẓar. Daɣen ad d-nemmekti yiwen si leɛwayed-nneɣ i nxeddem, ixeddem zik-nni, tura ahat aṭas i s-iwexxren, d magar tafsut. Ihi, ad d-awiɣ kan ameslay xfifen, ur sṭuqquteɣ ara fell-awen, xaṭer ẓriɣ tḥemmlem ara aṭas ameslay. Ad d-awiɣ kan awal xfifen ɣef snat-agi n tiktiwin. Ihi, anẓar, zik-nni, mi ara akken xaṣṣen waman, ma tili la sécheresse, tulawin n taddart, d nitenti ara d-iḍebbren i wakken ad xedment, ad s-rrent tiɣri, neɣ ad s-rrent azal i anẓar, i wakken ad d-ɣlin waman, i wakken ad d-asen waman. Amek ara xedment? C'est une fête typiquement féminine. Donc, elles choisissent, ad xtirent ass deg irgazen akk n taddart, ulac-iten, ad ruḥen ad sewwqen, neɣ ad ruḥen ar lexla, anda i yebɛed lḥal. Je répète, c'est une fête typiquement féminine, tulawin kan waygar-nsent. La matrone du village, neɣ tamɣart n taddart, nettat ara yextiren anta i d tislit n wanẓar. Ad textir, ad tefren gar teḥdayin i yellan, ad tesseɛlem à l'avance. Ass-nni mi ara fkent ttiɛad, ad xtirent daɣen amkan anda ara xedment le sanctuaire-nsent. Yezmer ad yili di lmeqbert, le cimetière, yezmer ad yili ddaw tneqqelt, ddaw tzemmurt, yezmer ad yili di tlemmast taddart, la place publique, neɣ tajmaɛt. Ihi, ass-nni mi d-yewweḍ wass-nni, ad d-tekker temɣart-nni d tamezwarut, ad truḥ qbala ɣer s axxam n teslit-nni, ad tt-id-yaf lḥal nettat thegga iman-is, tcebbeḥ, ad ters taqendurt icebḥen, ad ternu sdaq, ad tcebbeḥ akk iman-is. Ad truḥ akkenni teslit-nni, temɣart-nni, ad tt-id-tbubb ɣef uɛrur-is. Ayen akk ay yetteddu lɛers-nni neɣ le cortège-nni, tislit-nni neɣ la fiancée-nni ad teddu ɣef uɛrur n temɣart-nni. Ad teddunt akkenni, tbubb taqcict-nni neɣ tislit-nni n wanẓar, ad tbubb ɣef uɛrur-is neɣ ɣef uzagur-is, ad teddunt axxam axxam. Mi wwḍent ar s axxam, axxam uɣur wwḍent, at wexxam-nni ad ffɣen, tilawin, neɣ llan warrac imecṭaḥ, ɣas ma akken l'essentiel mačči d irgazen, ad fken les dons-nsen, neɣ les offrandes-nsen, wa d-yefk awren, wa d-yefk aksum, wa d-yefk aksum aquran, wa d-yefk tazart, zzit, yal yiwen acu yesɛa, acu umi yezmer, wa d-kemmlen ad ddun di cortège-nni, ad kken akk i taddart. Sakin ad mlilen le lieu du sanctuaire, ad bdunt ad ssewwent, ad tessers tamɣart-nni, ad tessers tislit-nni, ad bdunt ad niwlent. Mi niwlent yewjed lqut-nni, ad ččent. Mi kfant učči, wa gar-asent kan ulac irgazen, mi kfant učči, ad ssirdent leḥwal. Aman-nni ad neɣlent di la rigole, neɣ di, ttuɣ isem-is akken tura la rigole, ah? Di targa, tanemmirt. Ad neɣlent ar tirga, wigi akk, chaque geste yesɛa lmeɛna-is. Sakin ad bdunt, ad ddment tislit-nni yellan tcebbeḥ, ad ssersent, nezmer ad nini d axican, qqaren-as, c'est un filet de fourrage, bac akken am akken tuɣal d tameɣbunt ur tesɛi ara. Ça symbolise la sécheresse, ça symbolise la faim, laẓ. Umbeɛd akkenni, tislit-nni mi tt-ssersent akkenni di le fourrage-nni-nsent, ad tebdu ad tdewwer i le sanctuaire-nni sebɛa iberdan. Sebɛa, mačči setta, mačči xemsa, sebɛa iberdan. Ad tettmeslay, ad s-tini, ay at waman, awit-d aman, nefka tarwiḥt i win i tt-yebɣan. Annect-agi tettɛawad-it, nettat tdewwer, tettɛawad-d annect-agi sebɛa iberdan. Sakin ad s-tini mi tekfa i tunḍa-nni, ad s-tini tajmaɛt texla telluẓ, tḥerṣ-iyi-d amzun d talafsa. Dagi am akken elle invoque le dieu Anẓar bac akken ad d-yers. Umbeɛd Umbeɛd akkenni tilawin ad ddunt yid-s, ad tt-ɛiwnent, ad d-meslayent, ad s-inint tamurt ad ters am tegmart. Si tirza-k i tefraḥ, dagi ttmeslayent i Anẓar, s-inint tamurt ad ters am tegmart, si tirza-k i tefraḥ, ttraǧunt-t ad d-yers, i wakken ad d-yawi tislit-nni-ines. Sakin, les jeunes filles akk yellan dinna, ad bdunt ad urarent, ad urarent umi qqarent zerzari. D takurt s le liège, ad tt-xedment, ad xedment axjiḍ neɣ un trou s iɛekkzan neɣ s yesɣaren, ad kkatent takurt-nni. Tamezwarut ad skecment takurt-nni, am le golf. Tamezwarut ad skecment takurt-nni, akken ad tekcem tkurt-nni, c'est un signe am akken yers-d Anẓar. Dɣa ad bdunt ad s-inint, agellid yers-d ar lqaɛa, tislit tṣubb-d terḍa. Agellid yers-d ar lqaɛa, tislit tṣubb-d terḍa. Ihi wagi c'est un petit aperçu kan akkagi ɣef le rituel-agi n Anẓar. Am akken teẓram, agdud iḥwaǧ la spiritualité, agdud umi kksen la spiritualité-ines, kksen-as ṛṛuḥ. Ur yettidir ara ugdud-nni, yemmut, amzun yedder, netta yemmut. Tella tayeḍ-nni daɣen-nni, s lemɣawla kan, Mager Tafsut. Mager Tafsut-agi, déjà tafsut yekka-d seg wawal fsu. C'est la racine du mot fsu, ad tefsuḍ taḍuṭ, neɣ ad tefsuḍ tiyersi. C'est une fête normalement i itteddun sur tlata n ddurat, 3 semaines. Acu, llan sin wussan kan i yesɛan azal-nsen ameqqran. À la fin du mois de février, qqaren-as amenzu n tafsut, akked le 21 mars, tiririt n uzal, axaṭer le 21 mars, ass-nni ara yili wazal qessiḥ. Di tudrin, ssewwayen daɣen, ttheggin-d le premier i tirza tefsut, ssewwayen seksu n uderdis. C'est une plante, le thapsia, c'est une plante connue pour ses vertus médicinales. Il paraît même que c'est un vaccin par excellence, c'est un antibiotique, c'est un anti-inflammatoire et tout. Donc c'est pour ça, mi ara sewwent akken i seksu-nni uderdis, iẓuran-nni ara sewwent deg waman, s la vapeur-nni neɣ s ifuran-nni ara sewwent seksu. Ilaq daɣen ad qqimen i fad xersum nnefṣ n wass, i wakken ad s-diluit l'effet la plante-nni. I wagi s umata kan. Donc, mi ara ččen seksu n uderdis, ad s-inin c'est avec un corps purifié, tafekka zeddigen, yuraden, ara magren tafsut. Tilawin ad rsent ad cebbḥent akka am kunemti akk ass-agi, akka am nekkini daɣen. I wakken ad magrent tafsut, ad sewwent, ad heggint acewwaḍ, ad heggint tiɣrifin, ad ffɣent ar berra. Llant kra ad teddunt di lexlawi, ad heggint daɣen tiḥbulin i yimeksawen, ara muddent i yimeksawen, ad ffɣent s teḥbulin-nni akka ad tent-refdent deg ifassen-nsent, ad teddunt qqarent-as: a lalla tafsut am ijeǧǧigen, a tikli n tsekkurt gar iberwiqen. Nekki mugreɣ-kem-in s icebbaḍen, kemmini mager-iyi-d s ijeǧǧigen. Arrac imecṭaḥ ruḥen ad glilzen di la rosée du matin, i wakken ad sɛun lkuraj. Aṭas i yellan akka, qqaren-as daɣen, ttaken-t même imensi i ibeɛɛac. Ad truḥ lal n uxxam, ad tesseww imensi, ad tesseww akken tiɣrifin-nni, ad tent-tmudd i ibeɛɛac, wa sen-tehder, ad sen-temmeslay, ad sen-tini: axet-ten, wagi d imensi-nwen ay ibeɛɛac. Acimi? I wakken ad ilin cléments pour les cultures deg yergazen-nni. Bac akken ibeɛɛac-nni ur sxeṣren ara ayen akken ara ẓẓun. I wakken ad teqwu nneɛma aseggas-nni. Dɣa ad s-inint tiɣrifin akken ad ɣerfen, aɣrum akken ad qqaren. Meḥsub c'est un cadeau empoisonné, ibeɛɛac. Lliɣ-d seg lliɣ xeddment akken tiḥnunin neɣ tiḥbulin, ttaken-tent i yimeksawen. Imeksawen-nni segririben-ten di lexlawi, qqaren-as d aggur n yiṭij i segririben akken di lexla, i wakken ad imager tafsut. Ma yella d ayen akken i wen-d-nniɣ akken ɣef tiririt n uzal, i d-iḍerrun le 21 mars, 21 di meɣres. Si leǧwayeh n 11, neɣ ad d-iniḍ akken, mi ara iqesḥ akken i uzal, ad d-nnejmaɛen imeksawen, ad d-awin yid-sen iɣersiwen-nsen neɣ lmal-nsen, ad d-nnejmaɛen zik i wakken ad rewlen i ṭikkuk. Ihi, llan kra daɣen deg yexxamen-nsen ad d-heggin des branches neɣ timeqqunin. Timeqqunin-agi d acu-tent? Tezmer ad yili d azegḍuf, yezmer ad yili d uzzu, yezmer ad yili d lkermus. Ad ttemyewwaten s unecraḥ, ad ttemyewwaten yis-sen. Mi kfan akken ccɣel d lleɛb, ɣas akken d les adultes, tturaren, leɛben, lehhun, ferḥen axaṭer imi d-tusa tefsut, ad ɛellqen les branches-nni ɣef nnmar n uxxam. Acu ilaq ad teḥṣum d akken les rituels-agi-nneɣ ur ilaq ara ad ten-nettut, axaṭer mi d-usant les religions, akken ma llant les religions, je ne vise aucune en particulier, Les religions, d'ailleurs, dans tous les peuples du monde, elles s'occupent en premier lieu de dénaturaliser, de dénaturer, je veux dire, pardon, neɣ d'enlever le mythe et la spiritualité d'un peuple. Adina, par exemple, la fête de Pâques, c'est une fête connue, c'est une fête des chrétiens, alors qu'à l'origine, non. Donc, nekkni, yessefk ad neḥyu kra nesɛa, axaṭer les rituels-agi-nneɣ, d wagi i d amezruy-nneɣ, d wagi i d agdud-nneɣ. D ayen icebḥen, d ayen igerrzen, awufan ukan limer ad nuɣal akk ar ɣur-sen. Ihi, tanemmirt-nwen, ad rreɣ asawaḍ i Tisa, i Ǧiga, Ǧiga.